12 сентябры Дзӕуджыхъӕуы уыдзӕн профессионалон боксӕй турнир. Сӕ тыхтӕ дзы бавзардзысты зындгонд спортсментӕ Уӕрӕсейӕ, Китайӕ, Гуырдзыстонӕй, Камерунӕй, Украинӕйӕ, Азербайджанӕй, Сомихӕй ӕмӕ Иранӕй. Абон сын ресторан Дендрариумы уыдис пресс-конференци. Байхъуыстой дзы Уӕрӕсейы сгуыхт тренер Сланты Виталимӕ ӕмӕ турниры архайджытӕм. Сланты Виталий журналисттӕн радзырдта ерысты тыххӕй. Бакӕсӕн уыдзӕн 10 тохмӕ. Турнир арӕзт у ӕхсӕнадон змӕлд «Ирон легион», стӕй Урал бокс промоушены хъӕппӕрисӕй. Иу тохы дзы архайдзӕн ӕрыгон боксер Челӕхсаты Таир. Ӕппӕты уӕззаудӕр уӕзы йӕ тыхтӕ фӕлвардзӕн украинаг спортсменимӕ. Турниры кадджын уазӕг та уыдзӕн Гасситы Мурат.